sini media tak no ani IWF ini AGS saudara Nuzamatia tei ang joto na ani khani hamjakma tei sobani lumun ya pharui ani IWF ti jara central ni tongnai tei division ni tongnai joto na ani khani hamjakma sobani sibaya pharui tini ang khaka ham tei sini GS thamani no tei bisa ang tini media wo ma phaika hingke tini seng kok sathai klaigo sini AGS je bomiabo sini IPF ti শাখা সংগঠন IWF tini GS tini je miabo tipramo thago joining roimani jagago kok samani no tini ani AGS ngoi ani sak ang tini basaima khaika tini bo sagai klang thangkha je sara tripurani IWF tiro bokhabaija te central ni bade division jara division tongnai IWF tini jara tongnai ro borok bahai bokhabaija te je jagao thangani tongmani gari guramaya te kahake mo thang phai umaya ni bangai kasabai tongo hai samani no tei tini ang saklaiga ni ma phaika tomani himale tini je bo samani ungkha belai ke saya sini bo tini president secretary borok kunusi sini IWF tini thangai thangkho je tongnai bad baki assistant secretary tei vice president joto sung tabo buthik tongo tabo butongi tongkho tei division joto jagao tini ang AGS ngai joto ani IWF ti songno ang communication khaika tei call khaibai mani joto thik tongo he jagao bari thangya borong bokhabai ni thangya haini bangai ang tini baidota angi thangkha ang omono kok phirogani bangai kok sagani bangai sung tini bokbangma kok samani jagao je jagao sung ani IWF ti songno ang call khaibai joto no sumani jagao joto thik tongo je jagao je division asu kubang ma 31 ta division no ang joto communication khaibaika je jagao IPF ti diman tripuralen diman no teigai jati no pyogani hoi sanga soba khaigai khaikhani go IWF ti ro tini IPF ti no loge rogoi sing tini borongni sakha সংগঠন ngoi soba khlaigani piar ngoi smai khaigai khaimani jagao ke bulore yakho haini bangai sini AGS tini sini GS tini samani belai ke kok saya haini bangai ani IWF tini torop theke borok belai ke sining jakha belai ke borok jole jakha haini bangai ang tini ani sago wan sobui nake ani IWF ti songbai ang kobong jagai ang tini ma phaika tini kubang sini kok sathai tongo joto tini communication khaikhani go tebo borok khabai jakroi ani bangai ang tini mono palta kok san ma phaika kok jogani norokni IWF ni buskango norokni tai tamo samung khaijana rok tong sini samung to kubangma khaijaknai tongo je jagao जों president thangai paikha president ni seat boni khaligo जों fill up khaimeyakho bono fill up khailai wani bangai sini GS tongkho जों GS ni logo thangnai 9 tarikho जों asok laikha koksap laikha apro nibo जों salaigo sini president je thangai paimani jaga oro nibo khali tongmani jaga जों oro fill up ma khainai je fill up khaikhanigo je salok manai je jugota bono nasoi marnai omahake joto sini IWF tini joto central committee ni joto division ni borok sai sago tei kaisako tei sini je IPF tiro tripuralen demand je khaigai tongmani no borokni je wan sokthanigo kroi khaignoi saka omo ongui mania je IPF ti 2009 ni simi tripuralen demand no teigai
tei jati no kyogani hnoi joto jati do phano kok joto jati do phani thani kok sagi kok pirui sobabe tini toi phaimani jagao tini butong kho ulo butong nai bo kono dino triple demand kori ngimaya tini je GS samani belai ke bosaya sakha tei thangmani bisingo joto sajaya ngai thangai mano haifano oro jagao kaisa family no toigo yaksi sului samani belai sabiya khani bangai sini briro omo kaisa bo hajaya hingke thangai paidi hajangya sajaya hingke boje jaga thangai mano जों bono romoi narobya omo haike kok samani go जों sajagliya omo haike tini gobang ma ani IWF tini division ni tini president secretary ngai omo belai ke saya engka madam no omo no tini omo kok tong marnai omo haike ani thani pressure khaijaka hani bangai ang tini press meet ma khaika ba kok tong roga ni manaika omo kono dino family matter ba family omo party ya omo joto IPF ti borong ni je party decision by no omo song candidate je tini madam gitano candidate rogo boni upojukto ni bangai oro jaga go boni family go je boni background no yaksi suri samani silui sagai bo tini thangmani bo belai khesaya hambai